Kona Malawi maziwa zoti panopa nthawi imene tikukhala anthufe. It's the best time ever in human history. Kulibeko anthu amene anakhalapo pa dziko lino amene ananjoya moyo wawo pa dziko kuposa ifeyo amene tili ku nthawi inoyi. Ndifuna ndipange video iyi chifukwa choti I think tamaliza kumene ijamaziyani 16 days of activism imene ndi campaign against gender-based violence. Kumano anthu ambiri amapanga focus pa zimene zikuchitika panopa nkhaza kwa Azimayi, koma ineyo ndimafuna tione kwabwino kwina kumene anthu ambiri sakuunikirako. Ukuziwa zoti ngati ifeyo ma 1990 momwemo Azimayi kwatumbuka mamuna akakamwalira fanzi mabwesa ndodo pamene paja kuyalja asankhe imozi abale yake cousin wake kaendane ankwatira Azimayi uja afune asafune olombale yadoti magaya jamaba amatenga amene kulanda ana kulanda Azimayi katundu wa nyumba sama mumvera fungo mama zimene zija zinata amene kalekale olumunda Azimayi tinene ma 1990s momwemonso kukubwera ma trouser ndi ma miniskirts munzuzu mase anthu amawawasa munthu anagwiridwa amayi ena ake mu town ndi mavenda nthawi yabakiri yomweyi chifukwa choti ati wavala chani wavala mene ndiye kumene dziko ili lachokera kunali koyipa koopsa kusasa fumbi kumenyedwa ndi imakhala nomo. Azimayi uja akamapita kubanja amamuza kukapirira ndi amadunyulidwa amene ngati mpira wa volleyball kumenyedwa osati masewera. Aliyense amavomereza kuti ndi zimene zimayenera kuchitika kubanja uzimvera mamuna wako is the breadwinner. And going further than that kalekale mwana kungobadwa akamwana ka Azimayi agawana kale amaomawo even amayi aka Yesu eti Maria kamwana kasanathe nsinkhu atu ndi mkazi wa Yosefu atenga kale amaomawo kalekale aja amene achina ndani adana kaweta mbuzi za adainake ndikuwapasa Azimayi kunalibe kuzofuna zikuchitikabe of course kumayiko ngati ku Pakistani kumene iwe akanena kuti iweyo you cannot date him ukamapitiriza iwe akudiwisa amatenga anzake brother wako yomwe ndi ukakudiwisa imene amati chani honor killings. Ifeyo kumalawi kuno kulibe ndeti ziyamika zinthu zinazi kuti tachokera patali kwambiri panopa Azimayi athu zimene akumana nazo ndi zinthu zoti anthu ena mindset sinasinthe chabe. For example zomayitana munthu kukhala hule basi cyberbullying zimene zonse zikusonyeza kuti posachedwa apa nkhaza zambiri zikhazita zitatha. Chifukwa choti kumalawiko for example monga ife ya Chinyamata timakhala mu ma WhatsApp group kumakambirana za machiki aliyense wa Chinyamata amafuna akhale chale ayese kaye Azimayi athamange ali ku college kumakwatira akufuna virgin ndi iwe virgin untenga kutiko amba chimene chikuvuta panopa ndi anyamata kuvomereza kuti zimene akupanga iwo Azimayi so atha kupanga amba amapita kumabhala ukanjoya Azimayi akapita basi yeka amati ndi ndani ndiwoyipa koma zimenezo zikusonyeza kuti dzikoli lafika pena it's safer munthu amene akubereka mwana Azimayi panopa you are sure at least kunena kuti zikhomo zimene mfana adakumana nazo si zambiri kuposa zimene zakhala zili mu history. Inde tikuyenera tiyende nsanga chifukwa choti zina they don't make sense zimene Azimayi atha kukumana nazo. Munthu kulowa mu office akugwiridwa and kuli ma profession ena ake kuti ulaize uyene utani umuonese munthu panti kai ndiye so zimene akumana nazo Azimayi ndi zambiri ma stereotypes ndiye adakalipo chifukwa choti tikuchokerabe kuchani muziwe zoti amalawi zoti ifeyo muzaka 100 zomwezi anthu ena amayenda mbulanda amagona mu nyumba za doti koma mu 100 years taimprove koopsa kuli nyumba za malata tachoka kunjinga tafika kuchani tafika ku magali moto
tachoka kalekale waje ngati kumuzi kwathu kuweza nsomba machita kutenga udzu kuyasa ndi moto ndikuti mukhale ndi inuyo ndi kuthekera kotenga moto kupita nawo kunyanja ngakhale kumeneko usiku wonse. And then panopa kunali chani kunobwera paraffin matile lamps panopa kuli chani kuli solar amene dzikoli lasuntha koopsa tapanga improve. This is the best time ever as a human being. Inuyo taganizani kuti inuyo kalekale munthu woti siuoneka ngati wakunoko kubwera ku China atakugawana kalekale kan Chinese kubwera ku Malawi even zija maneno kuti mabino amangosowa kalekale zonama panzima wa diwis chifukwa choti everything kalekale it was barbaric and samaziwa superstition inali order of the day and kalekalepo communication inali zero amene mukayenda ndekuti anthu amene ali kumzimba kuti akafike ku Kasungu pakati pa ndekuti pali chani pali zinkhalango osati masewe pali nyama zolusa kudusa kumene koko ndekuti iweyo ukhali dolo anthu samayenderana information inali zero security inali zero anthu amafa msanga kopya muziwa zoti kalekalepo anthu amafa ndi zaka 40 panopa ife 40 tamvera kale fungo. Hey bro. Hello. Thank you. 40 tamvera kale mfungo inuyo makolo anu sankadusa zaka chani sankadusa zaka 40 panopa inuyo mufika zaka 55 kutsogoloko ana zafika zaka chani zaka 80 ngati kumeiko ena chimene chikutanthauza kuti dziko lila improve koopsa ndipo anthu ifeyo makamaka amene wabadwa mu 2010 njoya technology ya bwino koopsa muziwe zoti pali zinthu zina ngati nsomba zidakalipobe akuti kusogoloko zitha kuli zinthu zina ngati mafuta kusogoloko azathe kuli ma minerals ena ake kuti sitikuziwa zoti kusogoloko ma innovation azayenda bwana koma for now chilichonse chilipo petrol paraffin somba za kunyanja jani panopa ndi ifeyo we are enjoying the best life there is. Ndeko Azimayi Athu ifeyo we love you, we welcome you. Tikuziwa zoti equality hii anthu ayivutikira kuchokera kalekale azimayi samavota ku ancient Greece kuja azimayi amapanga classify ngati property kumuzi kwathu azimayi samakhala chinthu koma panopa kumachitika ma family meetings azimayi ali uko akusisa fundo akukangana ndi anthu and they are earning akusanduka ma boss lady chifukwa choti dziko ilili lasintha koopsa ndipo ifeyo let's pat ourselves on the shoulder chifukwa choti zimene tapanga achieve kusintha ma attitudes mwansangasanga chonchi ndi a commendable something. Kuli anthu ena ake kuli makachala ena ake kuti akukanika kusintha akukanika kupanga accept kuti azimayi ndi ndani ndi anthu ngati ife. Anyway, ndiyankhe ka phone.